Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün fevralniñ altısı ve Qırım işğaliniñ 1075-nci künüdir. Studiyada Müslim Ümerov çalışa, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. On kün izolâtorda Emil Kurbedinov azat etildi. Apiste bulunğan insanlarnıñ aqlarını qorçalamağa devam etecemiz. Göñülliler Avdeyevkağa aşayt mahsulatları, urba ve odun ketireler. İnsanlar kerçekten de pek müşkül üşüyler. Romaniyada Maydan, ükümetniñ istifağa ketmesini talap eteler. Emil Kurbedinov azat etildi. Onıñ evi yanında soy-sopları, dostları ve faalciler bekley ediler. Kurbedinov on kün Aqmescit izolâtorında keçirdi. O, 2013 senesinde ekstremistik video tarqatuvda qabaatlanğan edi. Allahu Akbar! Elliden ziyade insan advokat Emil Kurbedinov azat etilüvini elindeki üfürik, plakat ve vatanperver metinli şairlarnen qarşılap aldı. Musulmanlarğa birlik ber, zafer ber. Amin. Ya Rabbim, günahlarımızı afu etip, bizlerni epimizni sevimli insanlarnen cennet bağçelerinde birleştir. Amin. Amin. Allahu Ekber. Men bellesem, asıl maqsatları azçıq başqa türlü edi, çünki administrativnıy iş boyunca obiskler yapılmay, tintüvler yapılmay. Emilniñ qollarında oğlu bar. O, babasını yanvarniñ 26-sından berli körmegen edi, çünki Emil Seyran Saliyevniñ evine ketken arada tutulğan edi. O, dört yıl evel ekstremistik video tarqatuvda qabaatlandı. Evinde musafirlerge advokat onı nasıl cezalanğanları aqqında ikâye ete. Bir kün üç kün kibi keçe. İzolâtordan çıqıp, qırımlı mabüslerniñ aqlarını qorçalav işlerine devam etecegi aqqında ayta. Emil qorçalağan şahıslar arasında Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz, jurnalist Nikolay Semena ve 26 fevral ve Hizb ut-Tahrir işleriniñ iştirakçileri bar. Biz çalışıp, bugün de apiste bulunğan insanlarnıñ aqlarını qorçalamağa devam etecemiz. Ebet, olar menfiy tesir etmedi degil. Meni bu arada bir qaç işten çetleştirip, men qorçalağan arqadaşlarınıñ apiste qaluv müddetini uzattılar. Bu işğalci akimiyetniñ advokatqa qarşı çıqarğan ilk maniyası degildir. Oktâbr ayında oña qarşı cinaiy iş açmağa qorquttılar. Lidiya Polânskaya, Zaman, ATR. Saliyevler qorantası da aile başlığı yaqın vaqıtta azat etilecegine ümüt besley. Keçken afta o, içtimaiy ağlarda sanki dersin ekstremistik malümatlar tarqatqandır dep qabaatlandı. 12 künge azatlıqtan marum etildi. Apiske alınuvından evel onıñ evinde tintüv ötkerildi. Faalci Saliyevniñ azat etilüvi fevralniñ yedisinde olacaqtır. Mı nadeyemsâ na blagoy ishod. Menim ömür arqadaşım ve diger adaletsiz yaqalanğanlarnen bağlı işler yahşı çezilecegine ümüt etemiz. Vaqıt ketkeninen cemaatçılıq bu işniñ deliligini, akimiyet qırımtatarlarğa nasıl yanaşqanını añlaycaqtır. Biz az olğanımız, küçümiz farqlı olğanına baqmadan, Allah oña inanğanlar ve dinine yardım etkenlerdendir. Allah epimizge yardımcı olsun. Babamız tez vaqıtta evge qaytsın, biz onı pek sevemiz ve sağındıq. Onı tez vaqıtta azat etsinler dep, biz dualar oquymız. Ahtem Çiygoz kütleviy qalabalıqlar teşkil etkenini video deliller tasdıqlamay. Bunı mahkemede oturışından soñ advokat Nikolay Polozov bildirdi. Bugünde mahkemede prokuratura taqdim etken video levhalarını baqmağa devam etkenler. İşğalciler 2014 senesi 26 fevral künü kütleviy qalabalıqlar çıqarmaqta Ahtem Çiygoznı qabaatlı köreler. O vaqıt eki insan elâk olğan edi. Taqdim etilgen videolarda Çiygoz kütleviy qalabalıqlarnen bağlı areketler yapqanı körünmey. Çiygoz Yuqarı Şuranıñ oñ tarafında buluna. Esas vaqialar olğan yerden o tahminen on metr mesafede tura. Anda bir çoq insan tura, çeşit sesler. Çiygoz ne ses, ne de areketlernen emir berip olamaz. Qırımnıñ azat etüv meselesinde Ukraina akimiyetiniñ imkânları sıñırlı. Bu aqta qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev beyan ete. Apostrof mecmuasına berilgen izaatında Cemilevniñ aytqanına köre, Ukraina işğalinden soñ aqiqiy qırımtatar sımasını körgen. Yuqarı Şurada prezidentke ayttım, siz Qırımda başqalardan saqındıñız. Ameliyatta ise kördiñiz ki, qırımtatarlar başqalardan daa ziyade öz vatanperverligini kösterdiler. Yani biz genetik olaraq Rusiye ne olğanını bilemiz. Bizde eñ az rusifikatsiya keçti ve bizde milliy areket pek yahşı teşkil etilgen edi, farqlı saalarda. Qırımtatarlarnıñ Milliy Meclisi bütün halq tarafından saylandı ve Meclis işğalini tanımaycağını ilân etkende ve Rusiye ordusınıñ çıqarmasını talap etkende, bu bütün halqnıñ talabı edi. Avdeyevkanıñ bütün mektepleri açıldı, şeerniñ elektr teminlenüvi tüzetildi. Şeerniñ çet yerleri afta soñuları kene ateş altına oğradı. Tafsilâtlıca Roman Spiridonov bile. Bu adam torunınen stadion yerinde asker çadırları qurulğanı içün kelgen. Mında qızanıp sıcaq çay içmek mümkün. Telüke olğanına baqmadan, o şeerden ketmege istemey. Köçmege istemeysiñizmi? Yoq, ne torunlarımız, ne de bizler bronejlet kiymemiz. Epimiz bir yerdemiz. Ne yerge keteyik, çoqqa barmay, er şey tüzelir. Torunı Margarita bugün üçünci sınıftaki derslerine ketken. Şeer mektepleri işlep başlağanlar. Energo hızmetçileri şeerniñ elektrik teminlenüvini tüzetkenler. Yedinci mektep ise odun azırlanıp qoyulğan. Bugünki künlerimizde mektebimizge 270 talebe oqumağa kelgen. Oquv esnası ğayrıdan başlandı. Kelgen er bir bala ders ala. Bazıları qorqıp evde qalğanlar, bazıları ketkenler. Evelkisi kibi şeerdeki gumanitar yardım noqtaları çalışmaqta, onı ülkeniñ er yerinden ketireler. Memuriyet hadimleri mesken yerlerge aşayt mahsulatlarını ketire. Acet mahsulatları, suv, ötmeknen toplanğan yüzge yaqın erzaq taqımımız bar. Merkeziy ısıtuv olmağan yerlerde odun yaqıp qızınalar. Odun ketirildi, teşekkür bildiremiz. İnsanlar kerçekten de pek müşkül üşüyler. Isıtuv sistemaları bozulğan, çünki gaz kesilgen. Şimdi er kes horazlana, lâkin sabalarını alıp taşlağanlar ve alları harap. Atışlar sebebinden şeerniñ 179 binası viran olğan, ekseriyeti mesken yerlerdir. Sakinlerden elâk olğan soyları da bar. Men yaraq bergenlerini, er şey tüzülgenini ve cenkniñ bitkenini ister edim. Roman Spiridonov, Anna Dombrovskaya, Avdeyevka, Zaman, ATR. Avdeyevkanı qorçalayıq! Ukraina şarqında bu vaqıtta yüz bergen facialı vaqialarğa dünya cemaatçılığınıñ diqqatını celp etmek içün faalci uquqqoruyıcılar ve göñülliler devletniñ baş meydanına çıqtılar. Maydanğa insanlar atışuvğa oğrağan Avdeyevkada çekilgen fotoresimlerni ketirgenler. Bu Avdiyevka yaqında gumanitar missiyandaki insanlarnıñ fotoresimge çekti. Faalciler direkler arasına tel çektirip, üstüne qırmızı şertçikler bağlağanlar. Aktsiya iştirakçileri böyle etip zarar körgenlerge birdemlik köstermege istegenler. Bu şeritçik istilânıñ bitkenini temsil etip, Şarqta arbiy zıddiyetten zarar körgenlernen bir olğanımıznı köstermeli. Epimiz barışıq isteymiz. Qırımda da, Şarqnıñ çoqusı yerlerinde cenk kete. Biz ise meydanğa çıqıp, öz birdemligimizni köstere bilemiz. Dünya ne olğanını bilmek kerek, askerler ise destegimizni is etmeliler. Aktsiya iştirakçileri Şarqta yañı küçnen ilerlegen zıddiyetke diqqatnı celp etmege isteyler. Böyle aktsiyalar ve şeritler bağlanmasından ğayrı, diger areketler de kerek. İstilâcığa basqı devam etmeli, onı Ukraina ve Qırımdan ketmege mecbur etmek kerek. Amnesty International temsilcileri toplaşqanları Rom statusını tasdıqlamaq içün Ukraina prezidentine petitsiya imzalamağa çağırdılar. Uquq qoruyıcılarnıñ fikirince, bu status vastasınen Ukraina istilâcığa qarşı Donbasstaki cinayetleri içün halqara adliyeni qullana bilecektir. Roman Spiridonov, Asan Eminov, Zaman, ATR. Avdeyevkadan elini çek ya da Ruki proç ot Avdeyevki adlı aktsiya bugün Sankt-Peterburg şeeriniñ Nevs soqağında ötkerildi. Rusiye vatandaşları Ukraina şarqındaki tecavuzı içün memleketniñ areketine qarşı çıqtılar. Rusiye tarafını tutqan provokatorlar faalcilerge keder etmege tırıştı. Siz kibi Maydanda sekirgenler sebebinden er şey başlandı, er şey, ve sen şimdi turıp bilmeysiñ, kim içün? Kapik içün, e? Bunınen Donetskke bar, qorqasıñ, e? Donetskte böyle soyları çoq. Bizim anda ordumız yoq degen laflarğa inanmaymız. Biz tarqatılğan halqara informatsiyağa inanamız ve elâk olğanlarnıñ sayısına. Esasnen esli erkekler keçe, tek bir genç keçe edi, küfür sözlerini ayta edi. Ayta edi, Kiyevni asıl da dağırtır edi. Kimse meni işandıra edi, Ukraina ve Aqrusiye bizim memleketlerimiz ve istegenlerimizni yapmağa aqqımız bar. Amerikada ise ne olğanını bilesizmi? Amerikağa işim yoq, men devletimnen meraqlanam, devletim kimsenen cenkleşmesin, bir kimse elâk olmasın. Romaniyanıñ çeşit şeerlerinde yarım milliondan ziyade insan narazılıq aktsiyasına çıqtı. Eñ çoq insan paytaht Bükreşte toplaştı. Akimiyet binası ögünde 300 biñden ziyade insan çıqqan. Şimdi narazılıq iştirakçileri akimiyetke kelgen Sotsial-demokratik fırqasınıñ temsilcileri istifağa ketmesini talap eteler. Bu bir kararname meselesi değil. Nasıl politika yaptığınızla ilgili. Gerçekten aynı şeylerden bıktık. Burada sadece hükümeti değiştirme talebiyle toplanmadık. Bu genel olarak toplumla ilgili. Yalnızca kendi çıkarları için yasa yapan bir avuç insanla ilgili değil. Yargıdan kaçıyorlar. Bana göre hepsi bu. İnsanlara hesap vermek istemiyorlar. Diyalogtan kaçınıyorlar. Rusiyede apis etilgen jurnalist Roman Suşçenkonıñ doğğan kününe bağışlanğan Uzniki Kremlâ filmi taqdim etildi. Onı şpionajda qabaatlaylar. Suşçenko keçken senesi sentâbr ayında tutuldı. Kiyevge filmniñ prezentatsiyasına jurnalistniñ ailesi ve advokat Mark Feygin davet etildi. Olarnen mühbirimiz Elvina Setbulayeva subetleşti. Yuliya, Rusiyede qanunsız apiske alınğan Roman Suşçenkonıñ qızıdır. O, babasından kelgen soñki mektüpni oquy. Razom nas bağato, nas ne podolati. Şçiro dâkuyu za pidtrımku ta vaşu sılu i duh. Eki künden soñ jurnalist 48 yaşını tolduracaq. Onıñ keleyatqan doğğan kününe bağışlap, Kreml mabüsleri adlı film azırlanğan. Filmde Romannen beraber diger mabüsler aqqında söz yürsetile. Siyasiy mabüsler azat etilmegence ilerideki adımlar aqqında söz yürsetmege aqqımız yoq. Bizler içün birinci yerde insanlar tura, soñ ise siyasiy oyunlar. Bu meselede biz Rusiyeden bir-birimizge zıt fikirdemiz. Rusiye Federatsiyasından Ukrainağa qarşı ateş toqtatılması talap etile. Apiste olğanlarnen beraber ukrain arbiylerini öldürmege yeter. Bütün dünya liderleri er bir çıqışında siyasiy mabüslerimiz aqqında söz yürsetkenlerini ister edim. Tek birlikte bizler olarnı Ukrainağa qaytara bilermiz. FSB hadimleri jurnalistni keçken sene sentâbr ayında tuttılar. Onı casuslıqta qabaatlaylar. O, tatil alıp, Moskvağa şahsiy işleri boyunca kele. Şimdi onı advokat Mark Feygin qorçalay. O, jurnalistni apisten tek siyasiy yolnen çıqarmaq mümkün olacağından emin. Romannıñ taqdiri siyasiy añlaşmanıñ neticesine bağlıdır. Rusiyede kerçekten de mustaqil adliye yoqtır. Onı Rusiye ükümeti öz nezareti altında tuta. Bizler Rusiye mahkemesi onı boşatılacağına inanmaymız. Roman Suşçenkonı Rusiyege qarşı halqara basqı neticesinde boşatmaq mümkün. Onıñnen beraber de bütün Ukrainanı azat etip olurmız. Jurnalistniñ ömür arqadaşı aytqanına köre, apiske alınğan soñ o Romannı daa körip olamağan. Haberlerni o mektüp vastası ve advokattan ala bile eken. Doğğan kününe biz mektüp yazdıq, balam ise resim sızdı. O, babasınen beraber satranç ve futbol oynamağa seve edi, onı da sızdı. Onıñnen beraber tort sızıp, Baba, men seni bekleyim, dep yazdı. Ukrainadan bir şey alıp olamay, bahşışlar onı evde bekley. Elvina Seitbullayeva, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. Bunıñnen yayınımız soñuna keldi. ATR ile oluñız. Eñ meraqlısı tek bizde. Körüşkence!